Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра ианалагаз аламҭалазоуп аҩныҵҟатәи архәҭақәа реиҿкаара азин ҟало ианалагаз. Усҟан имҩаԥысуаз ахҭысқәа ауаҩы агәҭынчымра изцәырыргон. Хара иԥшуаз ирбарҭан ашәарҭа шыҟаз. Уаҳа азыԥшра ҟаломызт. Убри аҟынтә, 1991 шықәса анҵәамҭазын Владислав Григори-иԥа Арӡынба Гиви Агрба днаԥхьаны инапы ианиҵеит аҩныҵҟатәи архәҭа аиҿкаара далагарц. Дук хара имгакәа еиҿыркааит ҩ-баталионк рыла ишьақәгылаз архәҭа. Анаҩсырҭ аҩ-баталионк еидырҵан, аполк алырхит. Уахьоуп аҿар арра инарыԥхьо иахьалагазгьы раԥхьаӡа акәны. Ари арратә полк гылан Ачадара. Адҵа ҷыдақәа рынагӡара иазкыз абаталион гылан Агәыӡера. Абаталионқәа рхыԥхьаӡара аизырҳара ишаҿыз, ақырҭуа архәҭақәа бџьар хкыс иҟоу зегь рыла рҽеибыҭаны, мчыла Аԥсны рымпыҵархаларц азын иақәлеит. Дара ԥынгылада Аҟәанӡа иааӡеит, аха ақалақь иахьналалаз 14-тәи ашкол аԥхьа аихамҩа цҳа аҵаҟа ироуит раԥхьатәи аԥынгыла. Арратә полк аҟынтәи уанӡа ааира иахьӡеит Гиви Агрба адҵа зиҭаз ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Цыгәбеи аполк аруаа гәыԥҩыки. Дара роуп аӷа раԥхьаӡа ааха изҭаз, атанк иеихсыз, аӷа уи ацәаҳәа дзахымсуа иҟазҵаз. Урҭ реиҳараҩык ҿарацәан, аха ирдырит иҟаҵатәыз, рхы шымҩаԥыргашаз, имшәеит, ргәы иҭамсит. Убраҟоуп раԥхьаӡа аӷа игәы ахьимырҟьазгьы. Аибашьра аԥхьатәи амш инаркны, Аҟәа ааныжьны анаскьара рықәшәаанӡа, дара злахәыз ахҭысқәа ргәаладыршәоит аибашьцәа. Атревога ҟалеит. Тревога аныҟала, ари нас учебникқәа ҳамбахьази, ари хәыҷык иаҳа иџьбараны, хәыҷык иаҳа еиҵыҵит. Нас иҟалеи, аиҿахысрақәагьы Агәыӡера шыҟалаз ҳарҳәеит, цатәуп рҳәан. Ҳҽеизаҳган, ҳааит абра. Тревога анаала ҳхала ҳҽеизаҳган, нас акомандирцәа иахьа иҟоу ыҟоуп, иҟам рыԥсаҭа бзиоуп, бзиахааит. Камыгәович Гиви, Баҭал Џьопуа, Валерик Делба рыцҳа, Вахо Гвинџьиа, Анатоли Малинов дҳацын. Уаҳа егьырҭгьы ыҟақәан, просто исгәалашәаӡом, аха нас ҳа иаҳзааигәақәо иаҳа ибзианы исгәалашәоит. Абри ҳара ҳамашьына ҳанҭыҵын, иҟалеи, уара, абри аиҿахысра закәи изыхҟьеи, Агәыӡера иҟалеи ҳәа ишеибаҳҳәоз, ҳгәы ҳҽанӡамкәоуп, даже ҳанаахьаԥш, ҳхьаԥшит, убри ахысыбжь ҳхьанарԥшит. Атанк авсны абас изҳақәимкыз сыздырам, ирҳаракны ҳаихсра иалагеит. Даже амахәқәагьы хыҵәҵәаны иахькаԥсаз ҳбон. Нас аҷкәынцәа абра дтәоуп, аҷкәын Шулумба Милор. Шааиуаз иара убра анашәоуп, абордиурқәа иахахан, егьи нас дышнеиуаз данеихс аподствольник икын. Подствольник автомат иаҵаҵан. Аԥхьа ишьҭа ԥжәеит, 2 минуҭ раҟарагьы дгылазар акәхап, нас дхьаҵын дцеит. Уа нас автоматлагьы еихсқәаз ҟалеит, аграната гәыдызҵаз. Сааҭк аҟара абра ҳаиҿагылан, да? Сааҭк аҟара. Маҷк иаҳазаргьы. Аиеи, егьиҳан. Нас ҳаҳтәқәа аҷкәынцәа изаҳақәаз аттаҳәа аареилагеит, ҳгәы шьҭырхит, шәымшәан, егьи нас аҷкәынцәа, арҭ ҳакомандирцәа еиҽеибашьрак аҿы ԥышәа ӷәӷәак рымазшәа, нас иаадырԥшыз агәымшәара аиаша азын уи автомат кны атанк анкылара цәгьами, аха. 14-тәи ашкол ааигәара, аестакада аҵаҟа, арахь иаауан атанк, уп ҳазегьы ҳхылба, танк анаҳба ҳаихсуа ҳалагт, рызегь хысон, саргьы сеихст, подствольникала иааҳәошәа иналага, нас гранатак игәыдырҵт, амца дыркит. Ҳахьахсуаз, нас, атрассерқәа аламзи, иадҟьа-дҟьаны ицон атанк. Абак шәеихс ҳаҿырԥхьон, убри сгәалашәоит. Танкист дахақәтәоу убра иҵаҟа, убра иақәшәеит. Иҵаԥжәеит. Даагылт иара, иаӡаауаз даагылт, игылан, игылан, нас дааҳәуа далагт, дгьежьны. Разворот ҟаиҵан, дышьҭахьҟа ддәықәлт. Нас аихсра еиҭаҳалагт, ҳаихсон, ҳаихсон. Нас агранатагьы идыршәын аҷкәынцәа. Амца закыз збеит. Конечно, атанк дақәтәоуп, дгьежьны дцеит, нас. Раԥхьатәи апаника уброуп иахьыҟала. Автоматқәа рыда ҳкӡымзт, паника рыхьт, конечно. Иақәгәыӷӡомызт ари, насгьы маршла еисуа ишааиҳәа рдыруан, по-любому, шааиҳәа ҳмаҷуаз рдыруан, аха абас аҷкәынцәа, молодежь, нас асрочникцәа иҩагылан атанк еихсып ҳәа, иақәгәыӷӡомызт. Ари аӡәы аграната гәыдиҵеит, аӡәы шьоукы ус ҳаихст, шьоукы анс еихст, по-любому дымшәазгьы дымцози, длықәгьежьааны ишьҭахьҟа дцеит, амца икит. Шьацмеи ҳаргеит вообще. Атанк ашьҭахь аамҭа цеит, ҳаҷкәынцәа уаҟа иаазгьы аара иалагеит, исымбац аҷкәынцәагьы автомат кны иааҳадгылт, даже аформа ршәӡамкәа, гражданкала, нас рхқәа ҿаҳәаны исгәалашәоит, нас шәгәалашәома, инеиқәеит аҷкәынцәа убысҟан. И ҳакәшара иалагеит, Камыгәович иаҳаит, акала рациала иаҳаит, шәышьҭаҟала басынтәы шәымҩа иахырҵәоит рҳәан, ашьшьыҳәа ҳашьцәа ҳхьаҵит, Красный мост ахь ҳааскьеит. Шора анаҽны, Шора бааԥсын. Авертолиот хыгьежьылаауан, имхысӡеит. Уаҵәҟьа авертолиот ҳмеихсӡеит, авертолиот арахь ауп иахысра иахьалагаз, Красный мост ҳанааи. И убри амомент ауп, нас, иаҳа еилагьежьуан, амашьынақәа икажьны ицаз дубап, аки-аки еинҟьеит, исгәалашәоит, Икарос дышнеиуаз аҵла даахан, аҵлаҿ уа дгылан, нас ажәлар ахысыбжь анраҳа, комиссионкақәа, амагазинқәа зегьы ҭацәны иҩны ицеит. Нас, иахьеиԥш исгәалашәоит, ԥҳәыск дықәгылан ҿылҭит ԥсыуала, иҟалеи уара, иҟала ҳәа ҿылҭит, шәгәалашәоу? Наҟ быҩны, наҟ быҩнал ҳҳәеит, иҟалаз зыбҭаху ҳҳәеит, нас, хык лаахома, егьиума ҳәа. Абас еилаҩынтуан, в общем. Аха Камуговичы иара урылагь даун, ас ихы ламырҟәӡакәа ҳагәҭа дгылан. Ани ас, ари ас ҳәа абас адҵақәа ҟаиҵон, игәгьы мыҭрысит, усҟангьы ашьҭахьгьы. Ахысра ианалага, уи азоуп ашьшьыҳәа ҳнаскьеит Красный мост. Сара, Лацәышбагьы, Едик, мы уходили, то есть ҳазлахынҳәуаз МВО Кабырсынтәи ицон, абри Белый мост ахь ицәырҵуа. И убра ашьшьыҳәа ҳнеит, аха кинотеатр Аԥсны. Ну, вообще, Красный мост ҳҩывсын, ихәыз дрыҭаны, мы вернулись. Сухо-Квициния, уаанӡа уи адагьы срочник аӡәы ижәлаз сгәалашәаӡом. И иахьӡ икитель са исшәысҵеит. Гиви Камугович Агрба иԥсаҭа бзиахааит, имашьына УАЗикла аруль икын Наур Агрба. Ҳгьежьыроуп иҳәан, аҷкәынцәа иакуа шәақәтәа иҳәан, иакуаз иақәтәеит, иамкуазгьы абас икны, фҩык, бжьык аҟара амашьына ҳақәтәеит. Белый мост аҿы ҳаннеи, уантә иаҳа ихьӡо иалагеит. Нас Камугович шәылба шәызегьы иҳәан, ҳалбааит. Наур амашьына аус аируан, уахь дәықәлт Агрба. Иара данымгылаӡакәа раԥхьаҵәҟьа днеит, амашьына дыҩҭыҵын, ну, қырҭуа дидгылт, ивтомат дахо далаган, Наур дигәҭасын, нас уа дара ирацәан, ҟәаҳа еихст. Уа дкаҳаит Наур, нас ҳарҭгьы ахысра ҳалагт ҳазегьы. Уа ацҳаҿы амашьынагьы игылан, газ ақәын. Убри агаз иақәкны ахысра иалагт, нас агаз ацәцошәа ари ԥжәоит ҳҳәан, ацҳантә ҳаԥан егьин, ҷкәынак уахь дист, аӡы дырны дыҩны дцеит уахь дыррышхәа, нас уантә ҽҭра, ҳаҳтәқәа роуп, ҳаҳтәқәа роуп, шәымхысын. Иракли Сквер иацыцын, ҳҩыџьегь уа ҳаннеи, дара иҳакәшан, ҳабжьарқәа ҳамырхтит. Наур уа иԥсы ҭан ус, иԥсы зҭаз, уара ари иԥсы ҭоуп, абольницахь даҳгап ҳәа аҳәарагьы саналага, нас машьына ааргеит ахәыҷы, дақәҳцеит. Убра больница хәыҷык убра снаргеит. Абрацәа уа ари ара дҳадаҳкылаӡом рҳәан, ихы шәҭаху дыжәга, дызԥсуа анеилыркаа. Нас ани обезьянопитомник аха убрахь абольницахь дназган, иԥсы ҭан иара, дцәажәон, савтомат, савтомат ҳәа аҳәара даҿын. Уара, Наур, уавтомат са исымоуп, умшәан, зегьы ара иҟоуп. Больницахь уа данаҳга, уа ахирургиахь дырган, егьин операциа, нас са сықәгьежьны ачасть ахь сцан, даҽа бжьарк сыманы еиҭа уахь снеит, Белый мост ахь, нас уа аҷкәынцәа збан, Русик, егьи абарҭ рызегьы аҷкәынцәа абас иҟалаз ҳәа изеиҭасҳәан. Убра ҳазтәаз егьи нас аӡә дааин, убра иҳаҳаит. Наур операциа бзаламҵеит, дыԥсит ҳәа иҳаҳаит. Абри аҩбатәи атанк, ацҳа ҟаԥшь, ацҳа шкәакәа, исшәыршьуеит рҩыбаҩ. Ашкәакәа. Ашкәакәа, абри аҩбатәи ацҳа агәҭа инықәгыланы, ДШК пулемиот ихагылаз ала ахысра ианалага, паника ӷәӷәаны иҟалеит, атанк дәықәлт, атанк ааит ҳәа рызегьы илыс-илысуа, агранатомиот аажәг, агранатомиот аажәг ҳәа рызегьы гранатомиот иашьҭалт, уи амомент азы ҳа гранатомиот аӡәгьы имаӡамызт. Нас убри ибзианы исгәалашәоит убри амомент, Џьелиа Беслан абри ақырҭа аҷкәынцәа ҩыџьа аишьцәа ицны, амни атанк иахыкәшаны иԥаҳжәоит ҳәа агранатқәа рыманы ицеит, агранатомиот аӡәгьы имаӡамызт. Ҳазегь ҳаилыс, агранатомиот, убри амомент азы ҳа хаҵак даасыдххылан, агранатомиотла ухысума ҳәа дсазҵааит. Агранатомиотла схысуеит, аха иара абаҟоу? Абри илахәтәарахь, иҳәеит, абри агәашә еиҵәаҿы, Аҟәатәи атакси гылоуп, ахыб ҟаԥшьуп, иҳәеит, абагажник аауртыр, убра гранатомиот ҭоуп, амала ухаҵазар унхыслак, аҭыԥан инаганы иҭаҵа ҳәагьы сеиҳәеит. Сыҩны снеин, абагажник анаасырт, иҿыцын, даже ихысрагьы амбацыцкәа, гранатомиот амасла иаганы, аккумулятивный снарядқәа ҳәа изышьҭоу, хԥа ацны убра иҭан. Иаразнак иаагәасҭан, ац амоуп, аснариадқәа ак ҩаҭаны, арҭ злацаз амҩа, издыруан, срышьҭоуп. Сагьрыхьӡеит, абра иара ацҳа шкәакәа танк ықәгыланы ихысуа, иамаришаҵәҟьаны хыхь ари, акирпич ҟаԥшь ҩн дук, аҩны ихагылагылоуп, абни ашьҭахьала акациа аҵаҟа хыхь 60-ҟа метра сыласамжьозар убасҟак рыбжьоуп, хыхьынтә анеирҭақәагьы игәарҭоит ҳәа, убра изгылаз агранатомиот сыманы саныхәна, Бесик дгәырӷьеит, иабааугеи иахьаазгаз, момент, в общем, ус иҟалеит, сыҩны сыххалозгьы хәыҷык сааԥсеит, нас иара агранатомиотгьы сымылхысцызт. Раԥхьа хәыҷык снапы ҵысит, аха сҽааидкыланы, иақәкны саҵхоит ҳәа сзаҿыз, абас снапы ааникылт иара Беслан иԥсаҭа бзиахааит. Умхысцзар, иҳәеит, суҳәоит, са сырхыс, иҳәеит, сара ҩышықәса Афганистан агранатомиотчик сыҟан. Хо, ҳәара аҭахума, ушьа дукәыхшоуп. Агранатомиот ист, прикрой, иҳәан, иара ивтомат аподствольник заҵаз иаасиркын, нас, рожок абжа зысҳәаз еиԥш, схыст, иподствольник алагьы сеихст. Аха раԥхьатәи аснариад дызлахысыз метрак аҟара аԥхьа иҵыст, атанк иақәымшәаӡеит. Нас еиҭа даҽа подствольник сиҭан, аподствольник алагьы аҩыза сеихст, рожок инхазгьы иҭасырҵәит, аҩбатәи аснариадла иақәиршәт, атанкгьы амца акит, иаангылт атанк. Ҳара алҩагьы иаразнак иҩеит, ҳа ҳакәшаны ҳлыбаанӡа, уи амомент азы изласаҳаз ауп, исыздырӡом, абри аҷкәынцәа еицқәаз рызегь. Ну, Вианор дшыҟаз здыруеит, аконтузиагьы ихьхьан уи амомент азы, ихы ихаҵәаҳәаны, атягач иацырҳәаны абашнягьы заклинит ҳәа наӡеит иара. 10 минуҭкгьы мҵызар ҟалап ҳара ҳлеиаанӡа, атягач иацырҳәаны атанк ушьҭахьтәи ҳара ҳашҟа инаганы иақәтәан апулемиотла дара реихсра иалагахьан аҷкәынцәа. Убри амомент ибзианы исгәалашәон. Ҳазлахысыз, раԥхьатәи атанк зланаҳкылаз агранатомиот, абри хаҵаҵас нас ажәа исҭазар акәхап, убри сацәыԥхашьаны, иара ус егьыҟаҳҵт. Санлыбаа, иара атакси ихҭызгаз, убра инаганы иҭасҵт агранатомиот. Уаҳа ихцазгьы сымбеит, аха иара агранатомиот ыргьежьны абри атаксист. Нас, афицерцәа рҿынтә иалыскаар сҭахын, Вова Ашба комбат, Агәыӡератәи Георгиевич, дшааиҵәҟьаз уи, даҽакала, ари Гиви Камыгович Агрба иоума, егьырҭ, Сергеи Ҭбаев, Платонович, урҭ ҳаит ҳәа игылазҭгьы, Вова Данаршба, ишақәнаго еибашьраҵас аҷкәынцәа иҟарҵо ҳәа ахи аҵыхәеи далагеит. Ара Красный мост аҿы ҳаҭ, штаб хаз абра ҳтәан, санаториа Абхазиа, убра штаб шәан, убра ҳнықәҵыз, убригьы сгәалашәоит, уаантәи ҳцеит универсам аҿы. Убрагьы уаантәи ҳҿылахт, разведкақәа ҳаман, авертолиот инаҳаихсуаз, убри амомент азгьы ӷәӷәаны убра аҷкәынцәа ишьҭырхқәаз ирацәоуп осколкала. Ауниверсам аевкалипт хгылоу асветофор аганаҿы. Убраоуп ҳаихс. Ҳарҭ как раз аразведка аҿынтә иҳауан, Вовик рыцҳа, сара, амни Қьач Џьусҭан ҳаицын. Ҳагьаиҵәхеит убасҟан авоздух, вертолиот лхәалан. Усҟан иҟаҳҵазгьы амомент азы автоматла вертолиот ҳаихсит ҳалықьҭа. Момент уи избашәасҳәа, аҟәҟәаҳәа инаҳгәыдиҵа, автоматгьы ҳхәашт, зегьы ҳхәашт. Аразведка, универсам, почти авокзал аҿынӡа ҳнеихьан, Колос ҳавсхьан. Гиви Камугович иԥа убра ҳаиргьежьит даҳхьӡаны. Уахь шәабацеи, дара как раз убра итәан атанкқәа ртехникақәа рыла. Убри итәан, ҳаиргьежьит, ҳаимыргьежьызгьы иҟалаз иҳахьуазгьы сыздырӡомызт уа. Изхәыцуа убра ҳгьежьны ҳзаауазоуп аразведка аҿынтәи убра вертолиот ҳҿы иҳаихсуа ианалага, ҳҭыԥаҿ ҳанааи. Курсант Беслан 17 шықәса ихәыцыр ҟаларын, ааи, иара ухихәаԥшлакгьы иааиган дыхәҷын, нас аҳа даҳаиҵын, ҩба шықәса дҳаиҵын. Изхәыцуа, пленс дыҟан, иара сос ахала, егьи аҷкәынцәа идагьы аҷкәынцәа иақәшәеит аплен. Агәӡерҟа изцозоуп, ҳасоуп, арахь изаауаз, иақәшәеит, убра амомент ԥшааны иҽиӡеит. Абра Кьалашәыра убра џьара итәан, пленс икны ирыман убра санаториаҿ џьара. Иҽиӡеит, дҳахьӡеит иара Ешыра, Ешыра дҳахьӡеит убра, абни ресторан Ешыра ахьӡ убра как раз дгәырӷьаҵәа ҳаниба, ҳгәыдкыланы абас ҳаиқәшәеит, убарҭ убри моментқәа сгәалашәоит. Нас аҷкәынцәа, бабаду, абарҭ акомандагьы, урҭ рызегь уа с первого дня иҳавагылан. Убарҭ сгәалашәоит. Нурик Багатель рыцҳа, уи Агәӡера уа дыршьит. Уигьы неожиданно иҟалаз изымдыруа, иара ихәы иадкыланы, иара избашәасҳәари, аҷкәынцәа рыԥсы инирхеит ԥыҭҩык. Ақырҭқәа ишҟа иганы, егьырҭ шәца ҳара ҳәа, дзаҿызоуп ахыз-иаахыз. Убра аҷкәынцәа избақәаз ыҟоуп, изҳәақәоз, убарҭ рҿынтә издыруеит, Агәӡера служит ҟазҵақәоз. Убарҭ рҿынтә изыздыруа, егьыс изымбаӡеит. Рызегь даарываҟәыло, уамак иара акомандирцәа иҽрыдымкылаӡакәа, абри оборона организациа аԥхьа ихахьы иганы абас ихы ааирԥшит Мушьни рыцҳа Хварцкиа. Ԥшӡамзар, Баламут ҳәа ирҳәон ижәлар, егьи раԥхьа дыркны, Пипиа Баламут иоуп ҳәа ауп сзыҟоу, дыкны дырган, уригьы дҿихт, диргьежьт, егьит, аха ахышә аҿамлан, ус акәӡам, ас ауп ҳәа, ҳгәы рӷәӷәаны, что такое танк? Бутылку смеси кинул, за дерево встал, ну и что? Железная коробка ҳәа ихымҩаԥгашьа, ихырӷәӷәара, дахьнатәаахыс ԥышәа дук змоу командаҟаҵаҩык иаҳасабала абас ихымҩаԥгашьа ахы аҟынтә раԥхьа инаркны Мушьни ихымҩаԥгашьа даара пату зқәҵатәу усуп. Убас егьыҟан иара, ақалақь ааныжьны ҳаналҵуама, уа Аршба, нас вылазкақәа ҟарҵо иалагт аҷкәынцәа, уа иҿыцны уи ари агвардиа аҟны иҟаз, инапаҵаҟа иҟаз Аршба еиҳа ҳаидкыланы ҳаиман, аха лахьынӡа-ҩахьынӡа оборона акра иалагт, убарҭ агәыԥцәа, доброволеццәа ҳәа, арезервистцәа иааз зегьы, ақыҭаҟынтә иааз аҷкәынцәа рызегьы еидкыланы, ахымҩаԥгара иара раԥхьатәи абри иара Гәымсҭа ҳныраанӡа, Гәымсҭа ҳаныргьы раԥхьа апозициа еиҿкаароума, даҽакоума, Мушьни рыцҳа ихымҩаԥгашьа иара дымшәаӡыкәа, уахынла сааҭ 3 рзы уааԥшыр иара дыцәаӡамызт, аҭаҭын дахо, иара дтәан, иганаҿы снарядқәа ԥжәозаргьы, ительняшка ишәҵаны, даже илагьы иҟәысуамызт, иара уа дахьтәаз дгылаӡомызт, абас ҳгәы рӷәӷәаны, убас даара, даара, даара узқәгәыӷшаз иара иахьагьы уҩызцәа аӡәык-ҩыџьак ҳамақәазаргьы, даҳцәцеит, аха даара ихы хаҵаҵасҵәҟьа дацқьаны, ауаа ргәы рӷәӷәаны аԥхьа оборона зкыз, зхы ақәызҵаз убри раԥхьа игылоу ацқьақәа дырҩызоуп иара, на самом деле. Абри амина шьҭаҵатәуп, абра атанк меисыр ҟалаӡом, абра уашәшәыроуп ҳәа Мушьни иԥсаҭа бзиахааит, ҩыџьара-хыџьара абарҭ абродқәа иара нырцәаӡа инырыз хәыҷык снаскьеит, аха танковый прорыв аныҟазгьы, убасҟангьы абра ишьҭаҵатәуп аминақәа ҳәа Мушьни иара ихала ҩынтә-хынтә ианеиҳәа, «Я танкист, я знаю всё», ижәла иалашәхьеи, ижәла усгьы дыжәдыруан. Ара танк цашьа амаӡам, ара изцаӡом, ҳаминақәа шьҭарҵар имуӡеит. Уазабаантәи, абри сыгәра зго аӡәыр шәыҟазар, абас сгәы иаанагоит, абри аҭыԥқәа ҩба ктәуп, абра танк иисуеит ҳәа сгәы иаанагоит ҳәа Мушьни данҩеи, Мушьни иажәа зегь ҳазы усгьы изакәанын. Анеира ҳахьымӡаӡеит, сааҭк аҩнуҵаҟала убра ҳлеиаанӡа иахиҳәоз аҭыԥқәа рҟны амина шьҭаҵатәуп ҳәа, абарҭ аҩ-ҭыԥк рыла атанкқәа ҳара ҳашҟа ихыст. Иара сара сымширагьы убра иазгәасҭт, ҩымш убра рыбжьара стәан. Убри дунеихаан исхашҭӡом. Иара абни Мушьни ианиҳәоз аминақәа шьҭаҵаны убас иҟарҵазҭгьы Мушьни изиҳәаз. Саргьы уа сынхаӡомызт ауха, иҭахаз аҷкәынцәагьы иҭахаӡомызт, атанкқәагьы аӡәы изырӡомызт. Ҩымш-хымш уже с боем пришлось, аҷкәынцәа аус руит, АБМП-қәа ԥыржәеит, атанк ԥыржәеит, аҟама кны, Ҟабардаа рыҷкәынцәа роума, иаԥылақәазгьы ҟалеит, изхысҳәаауа, абри аӡәы изырӡомызт убасҟан инаамҭаз иҟаҵазар, аха. Мушьни дахьӡеит 14-й ашколаҿгьы. И наԥшы-ааԥшын, шысҳәаз еиԥш, Комсомольски ала ахысрагьы аналага, Турба Ҷанбала илбаау, усҟан Гиви Камугич ааицәажәан, ишырҳәаз, ҳнаскьар иаҳа еиӷьхеит, и абри акызаҵәык Ҷанба ҳрыцқьоит, иқәаҳцоит, убыс ҳаӡбан, убысгьы иҩыҟаҳҵеит. Изысҳәо, Вова хада даара бзиа иуит Аршба, аха Вова хәыҷык служба дахьахысуаз аԥсуаа уиаҟара уи зынӡа асовет мчы ҳа ҳтәқәеи аԥсуаа зегьы еизугар ус иауӡом маҷк. Маҷк иаҳа иааӷәӷәаны ишықәнаго еиԥш, ари аԥсуа хаҵамыз ҳаит, Вова иҳәон, Мушьнигьы бзианы ахы иман, аиеи, ааидгыланы, Мушьни иахьаҭахыз хаҵаҵас, Мушьни изыҳәан иаҭаху, аиаша азыҳәан абри иҳәан еиԥш, Ацугба ҷкәын ишиҳәаз еиԥш, уи зынӡа даҽа передачак аҭахуп. Уи илшоз, ихы иԥнаҟоз, уи абри легендаҵас дҟалар акәын. 15 азыҳәан ҳаанаскьан, ари акафе «Окопа» ҳәа иахьаҿу, Рицак иахьыҟоу аҿаԥхьа. Уаантәи катерла Агәыӡера ицаны иалаханы иҟаз ԥыҭҩык алаагеит. Махно Ҵәинариа уа ихы ибзианы иааирԥшит, даара аҷкәынцәа ирҳәон, 30, 30 раҟара ҭаирхеит рҳәеит пулемиотла. Нас Едик ԥшыхәра ҳәа дахьцаз, Габыниа дахьцаз ақырҭқәа дрылашеит. Ақырҭцәа иҳәон азыҳәан, машьынала УАЗиклагьы ашьхынҳәра ицәыцәгьахеит, данрылаша, ҳаит иҳәан, уа, аӡәы рҳәоит, аха ишьны рмашьына дҩақәтәаны атурбазанӡа аранӡа дааит. Аҟа ибензин нҵәан, ақырҭқәа дрылашаша аниба, дрывсра ицәыцәгьахан, трофеи ишьа абџьаргьы ишьҭыхны, абра аихамҩа данылан, диасын, Баҭал Џьапуа уаҟа аихамҩа ихьчон, атуннель наҟынтәи илбаауаз, ну, еиҳабыс дрыман. Уаҟа еиҿаҳаит. Уи даара ихы ибзианы иааирԥшит. Нас ауха иара Едик дрыццаны, иахьтәаз имдыруази, дрыццаны убрантәи аӷбала ицаны, катерла иалган иааргеит. Уаҟа ицақәаз Муцба Дадик ибжьы уаҳаӡомызт, ҭынч, ишьыҳәаԥс, хаҵаҵа иҟаиҵоз, аныҟаиҵозгьы, иаҟа ҭынч иҳәон, ихы бзианы иааирԥшит. Нас Аҟәа ҳалҵуеит анырҳәа, ҳнаскьарцгьы, аиаша азыҳәан, ицарц зҭахымыз рацәаҩхеит. Афонтә ҷкәыноуп иахьынӡасгәалашәо. Абри Атриум Викториа ахьыҟоу аԥҭекаҵас иаан ҵаҟа. Иаханы пулемиот аџьантә иааԥшааны Суда аганахьала дара. Убас апулемиот ықәыргылан абри аперекресток ахьаавсуа ианавагьежьуа зегьы убоит азыҳәан, ԥшьҩык раҟара аҷкәынцәа арантәи ҳцахт, ҳцаӡом, ара ҳҭахароуп, рҳәеит. Изакәызеи, ҳақәҵны, ҳақалақь кажьны ҳабацо? Уа иҳаӡбеит уа Агәыӡера баталион, аганахьала иҟаз Вова Аршба еиҳабыс даман, зам по политической части Мушьни Хәарцкиа, иааидгыланы ԥыҭҩык резервистцәа маниума ауаа иаизаз зегьы еизганы ҳаидтәалан, гранатомиотк ианҳау, нас одноразовый мухагьы џьарантә иҳаԥшааит, гранатомиот трофейный. Ҳнаԥшы-ааԥшын егьин, Вова абри зажигательный смесқәагьы ҩыҟаҵаны, ҳаицәажәан ҵаҟатәи ачадаратә полк, ҵаҟатәи ацҳа Ешыра аганаҿ итәан, Гәымсҭа. Уахьынтәи ақырҭқәа аналала, договорла ақырҭқәа мааир акәмыз, ҳара ҳанынаскьа ианмалалеи? Ҳара ҳжьаны ҳалагеит, дара ҳашьҭа. Ҳдәықәларц акәын, ақалақь ҳалан иҳамоу ала иаҳрыцқьап иахьынӡаҳалоу ҳәа. Убысҟан авертолиот ҩахалан, Рафик датәоуп. Бензовоз гылан иақәшәеит, егьи иԥшран, иҭахаз дҟалеит, Тҟәарчал ҷкәынак дҭахеит, дақырҭуан амала. Аха ҳа дҳаван, Вентрисамаҿ Вова Аршба контузиа ӷәӷәа иоун, днаскьаргеит усҟан. Ҳнаԥшы-ааԥшы хәыҷык ҳаивҟьан, иаламӡеит. Усҟан иҳаӡбеит Олежка Папаскир иԥсаҭа бзиа, аха Илиуша Гәыниа дыҟан, ԥыҭҩык аҷкәынцәа уажә зегьы ртәқәа сгәалашәом. УАЗикала, УАЗик акакәу ибаракәу сыздырам, амашьынақәа ҳҭаххеит ҳаниасуа, амашьынақәа иабаҟоу, ари апорт. Апорт аҿы амашьынақәа гылоуп, Цатуриан ҳәа Тигран Григорьевич ҳәа имашьынақәа гылан УАЗик. Владислав Григорьевич аибашьра иалагаанӡа командас иҳаиҭеит ҳахьчартәгьы. Аслужбагьы уахьгьы ҳнеиуан, ҳаицхраауан. Иахьгылоу здыруеит сҳәан, ақалақь аҿы ҳхынҳәны ҳааит. Ҳааны, убарҭ амашьынақәа ӷьычқәа ақырҭқәа шҳахәаԥшуаз ҳарамбашәагь ҟарҵеит. Даргьы шәазаргьы акәхап, ҳаргьы ҳаҳтәқәагьы рҳәеит, ҳармеихсып рҳәеит, даргьы ҳмеихсуазар урыгартә. Ашьшьыҳәа ҳалҵын, авокзал аҿоуп, ара атанкқәагьы ихгылоуп, ҳара авҟьаны ҳцон, ҳаихсит, аха ҳаргьы ҳхы аӡә дыҭҟьан дкаҳаит, амашьынаҿ ҳхынҳәны ҳааин дышьҭыхны дааҳгеит ҳаҳтәгьы. Ну, ахысра ианалага егьи иныԥжәа далбган дкаҳан амашьына. Ничего, ҳхынҳәит, нас наҟ ҳаиасит. Гәымсҭа ҳаниас, арҭ амашьынақәа рыла ҳаниас, иҳәеит, Озаба, Агәыӡера баталион ҳәа еиҳабыс Мушьни Хәарцкиа, командир рота аӡәк, Бесик Џьелиа, замс сара сыҟан уаҟа, этот, и убас ԥыҭҩык. Арҭ арԥарцәа аибашьра аԥхьатәи амш азын ацҳа ҟаԥшь аҿы еиқәшәеит, аха анаҩс ихаз-хазхеит рбаталионқәеи иахьеибашьуаз аҭыԥқәеи. Шықәсыки ҩымзи имҩаԥысуаз аибашьраҿы аиааира амш ахь инагаз дасу рымҩа ргәаладыршәоит. Мушьни Хәарцкиа абри партизанская группа ҳәа убри, убра раԥхьа сыҟан, нас уже абаталионқәа официально еиҿыркаауа ианалага, аҩбатәи агәыԥ Амиран Берзени командирс дҳаман, марттәи ажәылара аамышьҭахь, нас дара Очамчыраҟа десантла иӡхыҵ, сара Лиосик Цуба игруппаҿы убрахь сист, агәыԥ Анҭица-ҳәа убрахь исыман, уахь Лиосик Цуба игруппа аҟны аибашьра еилгаанӡа убарҭ срыцын. Џьели Бесик рыцҳа, убарҭ ркомандаҿы сан сыман. Хәарцкиа Мушьни иеирҳәыз хырҳәыз сан. Гагра ныргоз Игор ҳәа Гәынба дыҟан рыцҳа. Аибашьрагьы ихәҭеигеит иӷәӷәаны, убри икомандаҿгьы сан. Нас абри Аҟәа Шрома ҳҭалаанӡа Уфа больница госпиталь ахь срышьҭит, с лёгким я попался. На операциа ҳзыхыршьҭыз уа, нас ара ҳаҳтәқәа иашамкәа ирҳәеит. Иара акәӡамызт, операциа акәӡам. Как раз сгьежьны сегьааит, убасҟаноуп ашром ҳагьҭалт. Сара скоманда иахьыҟоу зегьы сыздырӡомызт. Усҟан как раз Габуни, Едик, Дима Аргәынагьы урҭ ркомандаҿы сан. Мрагыларатәи афронт ахь сцеит амза ноиабр 11 аҽны. Ноиабр 11 аҽны вертолиотла Гәдоуҭантәи Тҟәарчал ҳцеит. Ҳцон справа Ешыра акарьер ҳәа абри ашьҭахь еилыскаа, Шромагь знык иаҳбахьаз. Убраҵәҟьа ауха ҳшыбаҟаз иҳакәшан ҳаргьы. Нас? Убра усҟан убарҭ ҳацын, Роберт Ҳаџьыба, нас, қыҭак ҳаицатәын ҳара, убрама Ахса Алмырса дыԥсхьеит иара, нас. Урҭ, нас, абра ҳааргеит, Абысшәоуп ҳәа сааб, Роберт Ҳаџьым илашәеит, иформа ақырҭцәа иформа ишәырхит ижьырҭахыз азыруаз. Формак ишәырҵа. Нас ус еиԥш иҟоуп ахҭысқәа ирацәоуп, нас игәаламшәақәа ауп иара. Ихыҵуаз усҟан 18 шықәса ракәын ихыҵуан, Едик Салаҟаиа ҳәа. Аибашьра ианалагаз инаркны ҳаицын ԥыҭк. Гәмысҭагьы ҳараанӡа. И, в общем, иуҳәаш, дырхәит, даара цәгьала дхәын, даанхоит ҳәа аӡәгьы издырӡомызт, игәы иақәшәеит, аха дшаанхазгьы уи анцәа дибеит. Анцәа дзибазгьы уи акәхап, иаб, ианагьы абжьаӡит ақырҭқәа, ара ақалақь алахан ирган иӡит, рыӡбахә иршьызаргьы иахьыршьыз ҳа издырам, иахьжу ҳа издырам. Имацара убыс даанхеит, иан дыҟам, иаб дыҟам, аӡә дыҟаӡамкәан. Иара анцәа диқәирхеит. Аибашьра ианалагаз иҷкәынцәа ҵәарацәан, аха излагылаз иаӡрыжәит, еибашьцәаны иҟанаҵеит анаҩс. Дара раԥхьатәи амш аҽынгьы аӷа игәҭакы иара ишиҭаху, ишизынамыгӡоз идырдырхьан. Арҭ реиԥш иҟоу рҩызцәеи, зыԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, зҭыԥ здырыз, хамеигӡарала ирызыхьчази рхымҩаԥгашьа ҿырԥштәы бзианы иаанхоит ҳҭоурых аҿы. Раԥхьатәи амш инаркны, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭтәразын еибашьуаз арҭ арԥарцәа аиааира амш дасу зегь хаз-хазы иаԥылеит. Апушка сацны, 131-ла, Ахалдаба последний убрантә ҳхыст, иара убри ала Галанӡа сцеит. Иара Аҟәа анҭадырцәыз ауха, сашьеиҳабы амина дахаԥжәеит, апротивотанковая мина ҳәа. Исаҳаит изихьыз, аха иԥсы нхеит ҳәа исызхамҵаӡеит, аиашаз. Усгьы дҭахеит, дҭахеит, нас ҳарахь аибашьра цоит, гьежьышьа ҳамаӡамызт. Ҳара ус ҳцеит, аҩымш рзы ҳа Гал ганы ҳгьежьны ҳанааи, ақыҭахь сызҩеиуаз, сашьа иԥсра сахьӡеит ҳәа, иԥсыжра. Ҳгәыла дсықәшәҭуар, уи иԥсы ҭоуп, абольница аҟны дауп. Ҳа убри сыргьежьны симаны дцеит. Тамшь ацентр аҿы уҩыза ашум ӷәӷәа, ашум рхылымҵуази, дара рызхылҵуадаз? Нас абџьар рацәаны ирыман ихысуан, аха ҳаԥсшәа ҳаҳаит аргамаду. Ҳагруппа, нас ҳбаталион Аԥсны, уа еиҿкаан иҳамаз абжьҩык, аӡә ибжьы ааиаан, аха асҵәҟьа иласны иаауеит ҳәа ҳаҟаӡамызт, аԥсшәа џьџьаҳәа Тамшь ацентр аҿы ианҳаҳа, нас убрахь ҳалбааит. И нас ҳашиашоу Ингәыр ҟаҳҵеит.